This prayer and counseling is not time bound. Anytime you hear it, it maintains God's power, God's grace. Listen to that. Anytime you listen to it, you hear it, you pray with me, you hear this prayer, it maintains God's grace, God's power, God's anointing. In Jesus Christ's name, we pray. I want to leave you in faith. Expect to meet you. Good morning and win today. Thank you. Be captured in the name of Jesus. For the glory of God, be captured in the name of Jesus. Soyez capturés pour la gloire de Dieu. Wherever that disease is Donde sea que located, esté esa enfermedad, va se localize cette maladie. leave my people. Deja mi pueblo. Laisse mon peuple. Leave my people. Deja mi pueblo. Laisse mon peuple. Right now, begin to confess your freedom, Confessez votre liberté. confess your healing. Ahora mismo confiesa tu libertad, I'm sanidad. healed. Soy sano. My kidney is healed. Mon rein est guéri. My liver Mi is riñón es healed. hígado, mi hígado es My blood sano. is healed. Mon sang, mon foie est guéri. My tendon is Mis healed. tendones son sanos. My bone is Mis healed. huesos son sanos. Confess your freedom, confess your healing, confess your healing. People all over the world begin to confess your healing in the name of Jesus, Comienza a confesar tu in the sanidad. blood of Jesus. Dans le sang de Jésus. Por la sangre de Jesus Jesús. said, "You are Jesús dice que eres healed. sano, sano. Vous êtes You are guéri. healed. Sano. That spirit must leave you today. The spirit that caused you pain, L'esprit cause la maladie, that caused you affliction, l'affliction, that caused you hardship, la misère, that caused you stagnation. la stagnation. Right now, I command that spirit to pact, to pact, to pact, to pact. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. I said, leave my people. Laisse mon peuple. Right now, open your lips Ouvrez votre bouche for the glory of God. pour la gloire de Dieu. Be captured. Sois capturé. For the glory of God, be captured. Sois capturé pour la For gloire de the Dieu. glory of God, be captured. Every spirit, Tout esprit that is not planted by qui n'a God, pas été planté par I Dieu, command you to leave my people. j'ai ordonné de sortir de quitter mon Say, peuple. leave me. Et laisse-moi. They are already vomiting out the poisonous substance in their system. You can see what that woman is vomiting out right now. That is a poison she has been carrying in her system for a very long time. Every spirit that is not planted by God, Tout that esprit, cause you sickness, disease, I command them to leave you. I said, leave my people. tout esprit qui n'est pas planté In de the Dieu, name of Jesus. laisse mon peuple dans le nom de Jésus. Right now, be ready to receive before you begin to ask. Be ready to receive before you begin to ask. Commencez à recevoir. Receive Recevez that authority that heal, that authority that deliver, that délivre. authority that bless. Prepárate para Receive in the name of Jesus. Empieza a recibir en el nombre de Jesús. Now open your lips and begin to pour out, pour out, pour out, pour out, pour Commencez par out le lèvres. that energy. Energy of God that heal. Energy of God that deliver. Open your lips, begin to pour out. Pour out. Pour out. Pour out. Que el poder de Dios sea derramado en este momento. Una aceleración masiva en el nombre de Jesús. Continue to watch your screen right now. This is a sign of freedom as they are vomiting out the poisonous substance in their system. They are relieved of all their pains and agony of so many years. Watch your screen as the prayer is going on. Téléspectateurs, continuez à prier. Tout esprit qui ne vient pas de Dieu, commandez-les de sortir. Remplissez, déversez-vous de l'esprit, de l'énergie de Dieu. Priez. Recuerda que la distancia no es una barrera. Vean las sustancias venenosas. Las personas están empezando a vomitar sustancias venenosas en el nombre de Jesús. See, people are manifesting. The demons in them are being exposed. And people are vomiting out.
You're vomiting out the poisonous substance in your system. Watch your screen. You can see blood and what that person is vomiting out. That is the In root. the name of Jesus Christ. Dans le nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Whatever hinder your miracle, Quels que soient les obstacles, give way in the name of Jesus. Cualquier obstáculo, Give way in the name of Jesus. les obstacles sont enlevés dans le nom de Jésus. Give way in the name of cede el Jesus. paso en el nombre de Give Jesús. way in the name of Jesus. Sont enlevés dans le nom de Give Jésus. way in the name of Cede el Jesus. paso en el nombre de Jesús. I command that disease out. Cette maladie de sortir. I said that disease, leave my Ordena esa people. enfermedad fuera. I Deja said mi you pueblo. affliction, leave my people. Tu affliction, laisse mon I peuple. said leave my Tu people. aflicción. Deja mi pueblo. You know what Jesus can do. Within a second, you can get free. I say, be free in the name of Jesus. Sois libre dans le nom de Jésus. Se libre en el In nombre your de Jesús. blood, be free in the name of En tu Jesus. sangre, sé libre. De votre sang, soyez libre. Continue to watch your screen. People are still manifesting. The demons in them are being exposed right now. What they are vomiting out is the In poison. the mighty name of Jesus Dans Christ. le nom de Jésus. Continue to Be watch. free in the name of Jesus. Se libre en el nombre de Jesús. Soyez libre dans le nom de Jésus. In your blood, En tu sangre, Votre sang. be free in the name of se libre en el Jesus. nombre de Jesús. Sois libre dans le nom de Jésus. Watch your screen. See the strange substances they are vomiting In out. your kidney, Dans vos reins. En tu riñón, wherever that disease is located. Là où se trouve cette maladie. donde sea I que say, esta enfermedad, in the name of Jesus. fuera en el nombre de Jesús. Dehors dans le nom de Jésus. In the name of Fuera en el Jesus. nombre de Jesús. Dehors dans le nom de Jésus. Out in the name of Jesus. Dehors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de Jesús. Out in the name of Jesus. Dehors dans le nom de Jésus. Fuera en el nombre de Jesús. Can see a clot of blood in their vomit. The Holy Ghost is uprooting the root of their problem right now. Dites affliction dans mes reins, dans mon sang, dehors dans le nom de Jésus. Confess that your affliction, that pain in your bone, that pain in your blood, that pain in your kidney, in your liver, wherever dolor, it is located, donde sea que esté begin localizado, to confess it, confess it, empieza a confess it, confesarlo. confess it out. Confiésalo y échalo fuera. Confessez cette affliction, cette maladie dans vos reins, dans vos os, dans votre sang. Confessez-les dans le nom de Jésus-Christ. Téléspectateurs, voyez l'affliction sortir sous la forme des vomis. Regardez votre écran. Vous aussi continuez à prier. Commandez cette affliction de sortir hors de votre sang, hors de votre système, hors de vos reins, de votre foie. Commandez-les de Confess sortir. it out, confess it out, confess it out, confess it out, confess it out. Confessez cette douleur, cette affliction. Confiesa ese dolor en tu riñón, en tu hígado, en tu sangre, que salga en el nombre de Jesús. Keep watching your screen. What Satan has planted in their system in form of sickness, affliction, is what they are still vomiting out right now. The power of the Holy Ghost is at work to set the people free. Continue to watch your screen as you pray. Begin to confess them wherever it is located. Confessez-les où se localisent. People all over the world, whatever medium you are using to wash Cualquier medio us right now, que usted esté utilizando para vernos, Que c'est le moyen que vous utilisez. I command that affliction in your life to leave you in the name of Jesus. Cette affliction s'est enlevée. ordeno que esa aflicción le deje en el nombre de Jesús. Leave my people in the name of Laisse mon Jesus. peuple dans le nom de Jésus. Deja mi pueblo en el nombre de Jesús. Pay in your blood, De votre sang. pay in your Dolor en kidney, tu sangre, en tu riñón, wherever it is Où located. se localise. donde sea que Leave esté. my Laisse mon people. peuple. Deja mi pueblo. Be captured in the name of Jesus. Se capturado en For el the nombre de glory Jesús. of God, Para be la captured gloria in the de name of Dios. Jesus. Soyez capturés pour la gloire de Dieu. Wherever that disease is Desea que located, esté esa enfermedad. Là où se localise cette maladie. leave my people. Deja mi pueblo. Laisse mon peuple. Leave my people. Deja mi pueblo. Laisse mon peuple. Right now, begin to confess your freedom, Confessez votre liberté. confess your healing. Ahora mismo confiesa tu libertad, I'm sanidad. here
Soy sano. My kidney is healed. Mon rein est guéri. My liver Mi is riñones, healed. mi hígado es My blood sano. is healed. Mon sang, mon foie est guéri. My tendon is Mis healed. tendones son sanos. My bone is healed. Mis huesos son sanos. Confess your freedom, confess your healing, confess your healing. People all over the world begin to confess your healing in the name of Espectador. Jesus, Comienza a confesar tu in the sanidad blood of Jesus. Dans le sang de Jésus, por la sangre de Jesus Jesús. said, "You Jesús are dice que eres healed. sano, vous êtes You are guéri. healed. sano. Every sickness, disease, wherever it is located, Toute maladie se localise. Toda be enfermedad removed in donde the sea name que of esté, Jesus. sale en el nombre de Jesús. I command them to leave you in the name of Jesus. L'affliction de laisser. Le ordeno que te deje en el nombre de Jesús. That one with pain, Celui en douleur. Ese dolor, hear pain no Plus more. de douleur. escucha, no más dolor. Hear the voice of affliction no more. N'entendez plus la voix de l'affliction. No escuches más la voz de la aflicción. Right now, open your lips and begin to send it back to pit of hell. Guíalo a la huerta del... It come from pit of hell, send it back to pit of hell. He dicho, eres sano. Confess your healing. Confess your healing right now. Dites, je suis guéri. Là se trouve cette maladie. Dites, je suis guéri dans le nom de Jésus-Christ. Quand Jésus-Christ a dit que vous êtes guéri, En ese momento confiesa tu sanidad y tu liberación en el nombre de Jesús. By the blood of Jesus and the power of Holy Ghost, par le sang de Jésus, I flush out every disease in your Por la sangre de body. Jesús y el poder del Espíritu Santo expulsa Say, toda be enfermedad. flushed out. toute maladie soit purgée de votre corps. I can hear No you. puedo escucharle. Di, expulsa toda enfermedad. Wherever it is located, Là se trouve cette maladie. Donde sea wherever que it esté. is located, Là se localise cette maladie. say, be Donde sea flushed que out esté. Sea expulsada. by the blood of Jesus, Soit purgée par le sang de Jésus. power of Holy Sea Ghost. expulsada por la sangre de Jesús Say, y be el poder del flushed Espíritu out. Santo. Soit I purgée par la can hear puissance. you. Soit purgée par le sang de I can hear Jésus-Christ. Di, you. sea expulsada. I can hear Soit you. purgée par la puissance de Say, be Saint-Esprit. flushed Sea out. expulsada. I can hear you. Soit purgée. Begin to enjoy your healing. Enjoy your healing. Disfruta Enjoy tu your healing. sanidad. Enjoy your healing. Enjoy Appréciez your healing. votre guérison. Enjoy your healing. Disfruta tu Enjoy your sanidad. healing. Enjoy Disfruta your tu healing. sanidad. Enjoy your healing. Appréciez votre Enjoy guérison. your healing. Enjoy your healing. Disfruta tu Enjoy sanidad. your healing. Disfruta tu sanidad. I can see you being healed. Je vais être libéré. ¿Puedo verte siendo libre? I can see you being healed. Je vois te guérir. ¿Puedo verte siendo sano? Watch your screen. The word say you are healed. Parole dit que vous êtes guéri. You are La palabra del healed. Señor dice que eres I sano. can hear Les you. Écritures disent que vous êtes guéri. I can hear you. I can hear you. I can hear you. See the healing in your blood. Voyez la guérison de See votre the sang. healing in your bone. Veo la sanidad de tus Healing in huesos, your kidney. La guérison de riñón. In your de liver. votre foie. Veo la sanidad en tu hígado. In the mighty name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Speak Ahora your en este presence. momento empieza a hablar. Speak your presence. Let me know your presence, not your past. Parlez-moi. On va voir Your votre présence. presence. What is your presence? Déjame conocer tu presente. Your presence. Votre présence. Olvida Your tu pasado. presence. Votre présence. Your head presence. Votre santé Your présente. head presence. Tu salud Your presente. kidney presence. Votre guérison présente. Your Tu liver sanidad. Tu presence. sanidad I presente. can hear you. Votre foi présente. Vous I êtes can guéri. hear you. With all your heart. De tout votre cœur, dites, je suis guéri. Con todo tu corazón. We cover with the blood of Jesus. Couvert par le sang de Jésus. Se ha cubierto con la sangre de Jesús. I'm covered with the blood of Jesus. C'est couvert avec le sang de Jésus. Soy cubierto con la sangre Say, de I am Jesús. covered with the blood of Je Jesus. suis couvert par le sang de Jésus. Begin to reveal yourself. Empieza a Your research. revelarte. Talk, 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 talk.
Say, Lord, reveal me. Seigneur, révèle-moi. Expose me, Lord. Di, Señor, revélame, My real revela self. mi real You want to ser. know yourself. You want to know yourself. You don't know yourself. Dites, Seigneur, expose le véritable moi. Señor, revela y expon mi real ser. In the mighty name of Jesus Christ. Dans le puissant nom de Jésus. En el nombre de Jesús. I see Jesus in the person of Holy Ghost working in your body. Puedo ver a Jesús en la persona Right del now, Espíritu confess Santo that. Confess that. caminando en medio de nosotros. Confiesa eso en el nombre de Jesús. Working in my body, working in my spirit, Le working in Saint-Esprit, my soul, œuvrer dans mon âme, working in my body, working Caminando in en my mi spirit, espíritu, working in caminando. my mind. œuvrer dans mes pensées, I dans mon see corps. Jesus in the person of Holy Ghost. Je vois Jésus dans la présence du Saint-Esprit. Œuvrer dans votre cœur, dans votre corps. Puedo ver a Jesús en la persona del Espíritu Santo trabajando en mi cuerpo. En este momento confiéselo en el nombre de Jesús. Confessez, je vois Jésus dans la personne du Saint-Esprit. Œuvrer dans mon corps, confessez ceci. In Jesus Christ's name we pray. Dans le nom de Jésus-Christ. En el nombre de Jesús oramos. Let me hear amen. Entends votre amen. Déjame escuchar, amén. Give thanks to God, give thanks to Him. Rendez grâce à Dieu. Dale gracias a Dios. He has promised He will never fail. Il a promis, ne faillira He point. has promised Él me ha He prometido will never fail. que jamás Tell your fallará. neighbor, Dites à votre voisin. Dile a tu vecino, Él me ha I prometido can que hear jamás you. fallará. Il a promis de ne jamais faillir. I can hear you. Él me ha prometido que jamás He fallará. is not a man. Il n'est pas un homme. He No has es un hombre. Il promised a promis. He will never Él ha prometido fail. que jamás fallará. Il a Give promis thanks to Him. qu'il ne faillira point. Rendez grâce à Dieu. Dele gracias a Él. Hallelujah. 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 So I want you to be happy. I want your spirit to be happy. You can know if you are saved. Tell your neighbor, you can know if you are blessed. The issue of blessing is not that as you stand, the million will just come. It's not that somebody would call you and say, come, oh, 3 billion is ready. No. For now, the whole thing is still abstract. It's still what? After the grace, and you enter bus, you live here, home. So when I say you are blessed, my brother just opened his handset to see how many calls he has. We are not talking of that kind of 419 blessing. We mean the blessing when it comes, you forget the past. I hope you can hear me. You women that have divorced and your husband have hurt you in the past, when that blessing comes, the first person you remember is that your husband. You say, let me greet this man. Hello, Aki. How are you? I just love you. That is blessing. The blessing you are receiving today, you are still remember your pain. I mean, those blessings when it comes. Can't you see me? I am forgetting my past because the blessing say, forget your past. You need that blessing. Tell your neighbor, I need that blessing. Necesitas esa bendición. When it comes, Vous avez cette bénédiction. my enemy will be the first. I will give a call. When the blessing come, you first of all forget your friend, those who love you. You start, this brother, I don't know how he's living now. You will need my help now. And this is the person that has hurt you. I can see that kind of blessing coming your way. When the blessing comes, you change your prayer point. You know what I mean? God, kill them. God, kill them. God, kill them. As if God used to kill. Is God higher killer? Why do you say, God, kill them, kill them, kill them? When the blessing comes, God, protect them. Hallelujah. Hallelujah. I want to congratulate you. Je vais vous féliciter. Quiero felicitarles.
You know the reason why you should be congratulated? Because I see the Lord set a table before you. Porque puedo ver que el Señor ha aderezado la mesa enfrente de ustedes. Je vous félicite parce que Dieu a dressé une table devant vous. Wave your hand, give thanks to God. Whatever you have as a contact for your nation, Gracias, Señor. begin to pray for your nation. Ask for revival. Priez votre nation. Revival. Ahora mismo oren por su nación. Pida un avivamiento. Revival. Demandez un réveil. Revival. Avivamiento Economy en of su my nación. nation. Revival. Réveille votre nation. Leadership of my nation. Liderazgo en su Revival. nación. Avivamiento. Ask for revival. Avivamiento en las Revival políticas. in the name of Jesus. Réveille dans le politique dans I le nom can de hear Jésus. you. Avivamiento en la I política can en el hear nombre de you. Jesús. Réveille dans le nom de Right now, Jésus. begin to cover your nation with the blood of Jesus. Votre nation avec le sang de Cover your Jésus. nation with the blood of Jesus. Cubra su nación con la Cover sangre your de nation with the Jesús. blood of Jesus. Cover your nation with the blood of Jesus. Cover votre nation avec le Cover sang de your Jésus. nation with the blood of Jesus. Cubra su nación Cover con la your sangre nation de with the Jesús. blood of Jesus. Votre Cover your nation nation with the blood of Jesus. avec le sang de Cover Jésus. your nation with the blood of Cubra su Jesus. nación con la Cover sangre your de nation with the Jesús. blood of Jesus. Give thanks to God, give thanks to God, give thanks to Him. Rendez grâce à Dieu Give thanks to Him, Dele give gracias thanks a to Dios. Him. In Jesus Christ's name. dans le nom de Jésus. Right now, En el let me nombre de call you Jesús. for the journey. As you are living here, it's not yet over. You still need to stand for Jesus. Stand for Jesus. I'm redeemed. Say after me, Jesus is my redeemer. Je suis racheté, Jésus-Christ est I'm mon rédempteur. healed. Soy sano. Jesus is my Jesús healer. es mi sanador. Je suis guéri, I'm Jésus est mon delivered. guérisseur. Je suis délivré. Jesus is Soy my libre. deliverer. Jésus-Christ est mon libérateur. Jesus Jesús is es my mi deliverer. liberador. Jésus est mon I'm libérateur. saved. Soy salvo. Jesus is my savior. Je suis sauvé, Jésus-Christ est mon sauveur. In Jesus Jesús es mi Christ's salvo en el name. nombre de Jesús. I Dans le can nom de hear Jésus. you. I want you to confess this with me. Confessez ceci. Defeat and failures La défaite et l'échec, are El things fracaso y la of the derrota past. son asuntos del pasado. Minute, passées. minute, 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 Croyez-le. minute, Créelo, créelo. minute, minute, Croyez-le. minute, Créelo, minute créelo. in the name of Jesus. croyez-le dans le nom de Jésus. Minute, minute in the name of Jesus. Créelo en el nombre de Jesús. Defeat and failure L'échec et la défaite El fracaso y la are derrota things of the sont les past. choses du passé. son In asuntos del Jesus pasado Christ's en el name. nombre de Jesús. Dans le nom de Jésus. Right now, let your heart with me. Que votre cœur soit avec moi. Lord Jesus, Deja que tu corazón diga, Seigneur Jésus, make me a channel, Señor Jesús, hazme un canal, que devant your mon canal, channel of love. canal d'amour. un canal de amor. Lord Jesus, Seigneur Jésus, Señor Jesús, make me a channel, faites-moi un canal hazme un canal, a channel of shining de light. lumière éclatante. un canal de luz Lord brillante. Jesus, Seigneur make Jésus, me a channel, Hazme un canal of canal de forgiveness, pardon, un canal de perdón, a channel of pardon, un canal de pardon, un canal de a perdón, channel of un pardon, canal de pardon, un canal de a perdón, channel of un obedience, canal d'obéissance, un canal de a obediencia, channel of faithfulness. un canal de fidélité. un canal de In Jesus fidelidad. Christ's En name. el nombre de Jesús. Le nom de Lord Jésus. Jesus, Seigneur Jésus, thank you Señor for Jesús. dying in my place. merci d'être mort à ma place. And thank you Gracias for por my morir por mí. salvation. Merci pour le salut. Gracias In por mi Jesus salvación. Christ's name. Dans le nom de Jésus. En el I can nombre hear de your Jesús. amen. Dites Amen. Diga You amén. mean it? Croyez-le. You mean ¿Lo it? crees? This program is not time bound. It is anointed every time, all the time, in Jesus Christ's name. Thank you. Good morning and winter.